confession. Je n'avais pas encore de barbe dans ce temps, et j'emplissais les airs de rire éclatant. De blondes visions florissaient dans mon âme, et je rêvais d'amour à vos genoux, madame. Et vous n'en saviez rien, et moi-même, j'avais le cœur à vos côtés tout joyeux. Je rêvais, mais sans but, animé d'une extase sereine. La page chérubin que berce sa marraine, et qui dit sa romance en fermant ses beaux yeux, me paraissait alors un grand audacieux. Vous aimais-je, à présent que votre voix m'enivre, que votre seul aspect m'enchante et me fait vivre, madame, je n'ose encore le penser. Non, ce n'est pas à vous que pouvaient s'adresser ces aspirations étranges, ces vertiges, sans fin, illusions, miraculeux prestiges, orages précurseurs des orages du soir. Non, j'aimais à venir auprès de vous m'asseoir, sans me dire pourquoi, sans le pouvoir comprendre. À voir vos longs regards tout étoilés répandre d'humides diamants où brillait des clartés. À sentir doucement tous mes sens agités quand votre voix chantait, pure comme les brises qui baisent en jouant la fleur et l'onde des prises. Mais ce n'était pas vous quand vous-même j'aimais. Comment dire ceci? Ce n'était pas vous, mais vous étiez une femme, et ma future amante vivait dans votre corps, adorable et charmante. Oui, pensais-je, elle aura, celle que j'aimerais, le front par ses regards limpides éclairés, cette lèvre d'enfant où la rose sommeille, cette gorge flexible à la neige pareille, cette taille semblable au serpent engourdi, qui se ranime et joue alors que vient midi, et surtout cette crinière blonde, ni de parfum où l'or étincelant abonde. Vous me parliez alors, et, comme dans l'encens, mes rêves s'élevaient bercés par vos accents. Presque mort et noyé d'ineffable ivresse, je sentais sur mon front d'invisibles caresses, et mon âme, que rien ne pouvait contenir, vivait en toi d'avance, amoureux à venir. Tel l'arbre dont la nuit a rafraîchi la sève, accueille avec bonheur le soleil qui se lève, sans penser que bientôt ses feuilles se tordront sous des feux dévorants, que l'écorce du tronc s'écartera brûlée, qu'il restera sombre, désolé, sans verdure éclatante et sans ombre. Ainsi je saluais cette aube de l'amour qui se levait en vous, sans songer à ce jour de sanglots effrayants et d'angoisse amère que vous deviez m'offrir, ô pâle victimaire. Héménide du cœur, amante qui deviez faire pleurer pour moi les douloureux claviers. Où donc est-il ce temps de candeur et d'aurore? Enfin, après 3 ans, je vous revois encore, madame, et je comprends les souffrances qui font plonger dans l'infini votre regard profond. Oh, ma sœur en amour, nos 2 âmes blessées, l'une à l'autre pourront confier leurs pensées. De notre long manteau de douleur recouvert, aimons-nous, aimons-nous, pour tous les maux soufferts. Aujourd'hui, je comprends, ô femmes jeunes et douces, ce qui vous fait sourire et ce qui vous courrouce. Je sais pourquoi je viens auprès de vous, pourquoi je vous vois frissonner souvent auprès de moi, pourquoi vous retirez votre main de la mienne, et pourquoi, comme au jour de l'ignorance ancienne, je n'ai pu regarder sans en être ébloui, votre beau front pareil au lys épanoui. Oh, ma terre promise, aujourd'hui ce que j'aime en vous, ce ne sont plus des ombres, mais vous-même. Le passé dans mon cœur est tout enseveli. J'ai courbé sous l'amour mon front déjà pâli. Je connais le néant de la première flamme. Je sais ce que je fais,
Je vous aime, madame. Aimons-nous. Aimons-nous et ne songeons à rien. Aimons-nous maintenant, et les dieux pourront bien, au gré de leurs caprices et de leurs fantaisies, à nos cœurs altérés arracher l'ambroisie. Nous séparer encore, qu'importe. N'eussions-nous respirer qu'un instant les parfums purs et doux de la coupe céleste où fermente l'extase. Cet instant suffira pour épuiser le vase, pour embaumer longtemps nos souvenirs et pour nous faire au moins bénir toute une heure l'amour. Madame, je vous parle, et c'est de la folie, sans doute. Vous allez me repousser. J'oublie que vous m'avez aimé comme on aime un enfant, et qu'un tel souvenir peut-être vous défend. À présent cet amour que de vous je réclame, l'amour impérieux et qui ravage l'âme. Important, cet enfant vous aime et n'a plus rien de ses désirs confus, et vous le savez bien, puisque vous refusez vos lèvres à mes lèvres, et que vous rugissez, et que les mêmes fièvres nous brûlent, que toujours nos rêves hasardeux, ainsi que deux ramiers pris, vont deux à deux, que mon regard se voile, que tu t'es pâmé l'autre jour dans mes bras, ô cher bien-aimé.